Seandainya sude benda boi mangkatai, aha ma nunga kejam? Hah? Sude benda boi mangkatai, tagalaki mancis. Ujung tangan. Aha ma mancis on? Unang tu ujung tanganmi panas, kan? Tabuat piso, taseget tanganhon. Unang seget tanganmi hansit, ninna do kan? Aha ma nunga kejam? Aha ma le? Tano ma sebenarnya, tano, tano. Aha ma, taombak tano i sip. Nunga takonsingi sip kan, tarondam, santabi on, taberaki. Alai aha ma nunga tano i, baen na so lomom. Sadari so gabe tano. Iyo, mudang inna. Berarti guna tenggelam tu tano ro. Santano do mula-mula tu tano ro inna. Ai torop makana, unang-unang na jolo kulkas Indonesia di gurung kan. Jadi kompos sudah. Ima. Alai unang-unang tu koni. Langsung kena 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 unang. Di gereja. Ah, porsea di Debata Jahowa, sian macam ini kan. Sigur tano molo siboto be cerita ni. Aha ma na samporsea tu Tuhan i, na martangiang tu Tuhan i, nol. Bolo be. Na marana, na gabe do na ula, nol. Nol sude, nol do sude molo tu Debata. Alai aha ma na hudang ni, lehon ma tu hami hangoluan siap ari ni, tangiang ni Tuhan kan. Asal ma, tadi masuk kan. Tadi masuk tu hangoluan. Kan? Baik, itu tiga lagi masih garet. Kan? Ro ma Tuhan i, ingat Tuhan i ma di na hangoluan, mangolu ni rasa Tuhan. Molo ro Tuhan i, mate ma inna, tor mate. Kan nyaru. Karena ima bukti nyatana do Tuhan, ne Tuhan i. Mungkin mangolu kareta nang sudah mangolu. Mungkin kita mangolu nang sudah Tuhan yang mangolu. Jadi godang do jolma ndang sadar diri. Godang. Ndang sadar diri jolma. Molo na mora, satuan ndang na mora. Sude do, sude do rata na mora satuan. Bagaimana na mora malang dia. Marisa. Molo na mora sasibisa begu ma na mena. Oke, mana rata-rata na mora sana. Asa, molo na mora tersombong, terangkuh. Terus bisa lu dulu. Silakan mangalaman bupati. Kepala desa mardae tu. Bupati mardae tu. Ah, molo memang mandalo Tuhan i, memang mandalo kepala desa, ndang na olo. Ndang olo ni Tuhan i. Asli murni ma, asli murni ma satuan na, mana kepala desa, satuan i ndang adong. Ndang lehon ni Tuhan i. Alana gabe mardosa jolma on. Unang, ndang lehon na moni, pasti ni muna lain kan. Alana gabe mardosa jolma on i. Itu gulang ucua kan. Ya, wah, ola ma i, omset ni dia desa ini kan. Ah, macam i. Iya, na mangolu. Dia saya jolma i, soalnya kan. Jadi molo na mora, na mora satuan i, saudara na lain kan. Sude na mangolu jolma i portibi on, na mora di. Yakin do lae? Na mora do jolma i portibi on. Ndang, asal, oh, suku lae, mate ma lae, ndang lehon Tuhan i hangoluan. Godang hepeng martiti, godang hepeng samping, butuh ai. Ai nga mate, oh. Sude Tuhan, ngelek, sude Tuhan i hangoluan tu olo na mora, dilehon. Makana Tuhan i, tangiang ni. Lehon ma hangoluan tu hami siap ari. Sesa ma dosa nami, dongan na mardosa tu hami. Unang togihon hami pangunjunan, palua ma hami sian hamagoan do, anu. Ima. Alai saya jolma i, wala marminggu, marminggu marabon, mas paduing mana. Ndang, tapi ma tangiang na porsea di Debata. Ah, porsea di Debata Jahowa. Asal dipangoluhon ndang isi ma hata i, ndang dipingkiri artina hata i. Na talian do mangolu mate sonari, asa mangolu mate sonari. Na dilehon Tuhan i do hita mangolu, asa mangolu tu sonari. Ula. Molo silehon Tuhan i mangolu sonari, tor dilehon hamoraon, ba tu teme hamoraon i, asa mangolu i be. Ini udah yakin dulu sih. Jadi godang do jolma sonari mamora, terangkuh, sombong. Samora sebi godang mora. Jadi molo adong pola mora, pamora, asa na mangolu. Mangolu suntuna, ndang mencukupi sude. Ndang adong. Ndang porlu ia motor. Ndang adong porlu motor-motor i. Marmotor pribadi, ndang porlu i. Alana molo marmotor pribadi, tor sombong kan ora usaha. Sombong au. Jadi rata-rata ma jolma i. Jadi molo jolma sonari, asal ma didok hata na porsea di Tuhan. Anggo nyatana, ndang diboto aha ni arti. Antar lamas paling minggu. Dijamin pun bara. Jadi molo asli, ima jolma sadari da. Makana molo jolma laho marminggu ndang dirimangi, holan asal ma hal marende songon i. Molo dirimangi-rimangi memang dosana, tangis. Itu molo. Berarti ada lah, tangis. Ba, molo marminggu ndang na puji diri, memang ndang guna ku dosa. Molo laho kiri, ndang tertebus mi dosa, ndang. Sari molo adong be hata maaf, ndang tolak hata maaf. Ndang adong be. Ala ni dosa niba. Ala ni dosa niba. Tolak be, ba. Ia na tujuan niba na oto-otoan, na dia ma na oto-otoan. Inanta niba na oto-otoan, ngerti be. Alani hepeng ma mangatur negara sude nai. Makana olo do jolma mambunu be alani hamoraon. Olo mambunu, hulehon hamoraon. Olo parari-ari, umpaki jolma hulehon hepeng. Hepeng sude kan. Alai angki ma hamu, molo porsea do tu Tuhan i, dilehon ni Tuhan i sude na ngolu i. Ima na salah guna tingkah i. Jadi, makana salah guna udah. Jadi makana, terus, na martetangga, na martetangga, pasti kalah. Na martetangga. Na martetangga, udah berarti. Tapi bilang bulung. Dibilang bulung. Kau ni, gitu na martetangga. Malas sama lo pejabat. Lah, emang si, udah masih jodoh mi. Makana, ibarat kan, jambar tu parjabu. Iya. Ni jolo, ni kiri, ni belakang. Ni belakang, tong, jagal lu kan. Bina. Silakan, orang marpesta jema, mari lah bina ni gabe jagal kan. Iya. Nah, ndang olo memang jambar, jambar gimana nama jambar. Di gudang di depan mulu le. Salah sama ini. So si Judas. Ya, porsea. Ima si Judas maka? Nah, ulian ko hepeng. Jadi Tuhan. Ringgit, alai takut Tuhan, bawa kondisi sini kan. Ima hepeng. Yakin do lae sonari. Molo na mora, molo na nyo, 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 bereng. Ro ma lae, ma. Adong ma dongan taruhon ni si bapak si Parel nangkaning. Aturi, dokkon ma dison gabe solok. Inna lae si Parel maka. Maka hata ni. Hata ni umpasa kan. Hail na marsiboran di dabu tu binanga, hata ni na mora olo kan. Jemuk tiang, yakin do lae. Ro ma Parel, dokkon jo aturi ma dison, ma dison gabe solok. Inna kan. Ro ma. Molo dokkon ho ma dison gabe solok, ulian tu hono motor sinan parkir, Pajero. Inna kan. Ma, Pajero, bahasa apa? Inna dokkon ma tu lae si, marga ni lae. Ah, cabai. Maka dokkon ma lae si cabai, ro ma dison gabe solok. Inna kan. Ro ma lae. Ah, ma lae, ini ma jo kan. Mancis, ini kan. Solok do. Ini ma kan. Ai mancis, ini ma kan. Solok. Alana hudok pe mancis, tapi motor sinan. Kan? Nga gila biar on immu do kan? Ba gila ma da. Alai songon i kan mareng bajero au. Alai makanya unang ho margabus, inna kan margabus son, margabus ma kan motor. Buse ma tong i. Jadi sude di portibi on, nga lam tiris be tong di Yesus. Nga lam tiris be kan? Nga lam tiris ma da. Nga lam bege turu, nangkin, alai tong di kina duan, manguhi jolma na mate, manguhi. Isi ma sadari jolma i, bahwa adong do Tuhan sebenarna. Nyata do i. Unang sombong na mora i, unang sombong ho jolma. Sude jolma na haholongi ma sesama jolma. Tangiangkon ma jolma na mangkutuk ho. Molo adong dua ni oles sada tu donganmu, ndang inna. Jolma pala-pala non. Pinjam jo hamu je ne. Ah, ndang boi, segan non. Jadi nyata jolma, ima mayoritas jolma sonari, sombong. Belum apa-apa. Holan ro Tuhan i, sombong ni, konon, sombong ni, konon, tetap inna Tuhan i mate. Eh? Holan do, sombong ni, obat siapa inna, holan do, bisa tona, putus. Lah, adong pe kantor musim, lah, adong pe musuhmu, lah, adong pe sahabatmu tinggal di GBT. Ya, dibilang sih. Lain orang termenyerah. Dia mau dapur di tanah mora, cukup sekitar mencukupi aja. Tidak perlu kaya beli yang dapur. Kalau ada bahasa lain, belum mora lain. Nah, belum 10 juta, terlalu masuk lain. Sudah tiba-tiba mau nyamuk, kalau lawan masuk lain, martaruh. Eh? Martaruh ya, tak? Tor dia dulu. Tor dia dulu. Udah, kalau masih di rakon mai. Tiap malam baca Alkitab, tiap malam, tiap hari, tiap detik Alkitab. Alai holan mago hepengna, utes, utak hepengna, mago hepengna. Eta si marsukut torin. Nol sekali mani, nol, nol. Tapi hata ni Tuhan i, molo adong dua ni oles sada tu donganmu, ndang inna, Pak. Wah, apa? Ndang adong. Jadi manusia do pola terlalu sombong. Ini dulu mau lupa, Pak. Ini kira, kan itu cerita kan, ya.